Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita akan baca kitab ataupun kita mendengar bacaan daripada kitab Tafsir Al-Muyassar, yaitu tafsir ringkas, tafsir yang mudah bagi tafsiran Al-Quran dalam bahasa Arab. Kemudian insyaAllah saya akan bacakan terjemahannya. Mari kita mendengar bersama-sama. Suratul Fatihah wa hiya suratun makkiyah. Surah Al-Fatihah adalah merupakan surah makkiyah. Maksudnya surah ini diturunkan di Mekah ataupun sebelum hijrah. Wa adadu ayatiha sab'a. Bilangan ayatnya adalah 7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Okey, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku memohon perlindungan kepada Allah dari syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sumiyat hadhihi as-suratu bil Fatihah. Dinamakan surah ini dengan surah Al-Fatihah Li'annahu yuftatahu biha al-Qur'anul 'azim. kerana ia merupakan pembuka bagi Al-Quran yang agung. Maksudnya dalam Al-Quran ni kita buka saja Quran akan bermula dengan surah Al-Fatihah. Sebetulnya dia namanya surah Al-Fatihah. Wa tusamma al-mathani. Dinamakan juga sebagai Al-Mathani, maksudnya yang diulang-ulang. Li'annaha tuqra'u fi kulli rak'ah. Kerana sebab ianya selalu dibaca dalam setiap rakaat. Wa laha asma'un ukhar. Dan ada nama lain lagi lah. Ada nama lain lagi bagi surah Al-Fatihah ini. Abtadi'u qira'at al-Qur'an bismillah. Aku memulakan bacaan Al-Quran ini dengan menyebut nama Allah, musta'inan bih, dengan memohon pertolongan dengannya. Maksudnya bila kita sebut bismillah, artinya aku memulakan bacaan Al-Quran dengan nama Allah. Maksudnya dengan memohon pertolongan dengan Allah. Dengan nama Allah kita memohon pertolongan. Maksudnya kita baca Al-Quran ni, kita bismillah, maksudnya kita memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nama Allah Subhanahu wa taala untuk memulakan bacaan Al-Quran. Allah alamun 'ala ar-rabb tabaraka wa ta'ala. Allah adalah merupakan nama Allah Subhanahu wa taala, tabaraka wa taala, yang Maha berkat dan Maha tinggi. Al-ma'budi bihaqqin duna siwah. Al-ma'budi yang berhak yang disembah, bihaqqin dengan berhak, duna siwah tidak selainnya. Maksudnya Allah itu adalah yang berhak disembah, bukan selainnya. Selain Allah tidak berhak untuk disembah. Wa huwa akhassu asma'illahi ta'ala. Dan ia merupakan nama Allah yang khusus. Nama Allah yang paling khusus. Allah adalah nama Allah yang paling khusus. Wala yusamma bihi ghayruhu subhanah. Dan tidak boleh dinamakan dengannya selain Allah. Maksudnya kita bagi orang lain nama Allah tidak boleh. Tidak boleh kita bagi nama kepada orang lain nama dia Allah, Muhammad Allah contohnya, tidak boleh. Haram hukumnya. Sebab ini nama khusus bagi Allah. Ar-Rahman dzir rahmatil 'ammah. Ar-Rahman adalah yang memiliki rahmat yang umum, yang luas, yang umum. Dzi itu yang memiliki, ar-rahmah rahmat, betul, maksudnya kasih sayang. Al-'ammah yang umum. Jadi nama Allah Ar-Rahman adalah yang memiliki rahmat yang umum. Alladhi wasi'at rahmatuhu jami'al khalq. Alladhi wasi'at, yang mana ianya luas,
rahmatnya meliputi seluruh makhluknya. الرحيم بالمؤمنين. Untuk Ar-Rahim pula adalah sama juga rahmat yang luas, tetapi untuk orang yang beriman sahaja, khusus untuk orang yang beriman. هما اسمان من أسمائه تعالى. Okey, huma kedua-duanya Ar-Rahman dan Ar-Rahim adalah keduanya termasuk dari nama-nama Allah. Salah satu dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahman salah satu dari nama Allah, Ar-Rahim juga salah satu dari nama Allah Subhanahu wa taala. يتضمنان إثبات صفة الرحمة لله تعالى. Okey, yatadhammani yang mencakupi penetapan sifat rahmat milik Allah Subhanahu wa taala. Okey, كما يليق بجلاله. sebagaimana yang layak dengan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Okey, alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. الثناء على الله بصفاته التي Okey, as-sana'u 'ala Allah, pujian kepada Allah bi sifatihi, dengan sifat-sifatnya كلها أوصاف كمال. yang mana seluruhnya disifatkan dengan sifat kesempurnaan, وبنعمه الظاهرة والباطنة. dan dengan kenikmatannya yang zahir dan juga yang batin, الدينية والدنيوية. dunia, bersifat dunia dan juga bersifat diniyah maksudnya agama, wad dunyawiyah, keduniaan. وفي ضمنه أمر لعباده أن يحمدوه. Okey, wa fi dhimmihi, di dalamnya terdapat perintah, amrun, perintah, li ibadihi, bagi hamba-hambanya, an yahmaduhu, untuk memujinya. Okey, dalam ayat ini terdapat perintah untuk kita memuji Allah Subhanahu wa taala. فهو المستحق له وحده. Maka ianya hanya Allah sahaja yang berhak disembah. Maka dialah yang berhak untuk fahuwa mustahiqun, dia yang berhak baginya wahda, semata-mata. Allah Subhanahu wa taala lah yang berhak untuk dipuji semata-mata. وهو سبحانه المنشئ للخلق. Dan dialah yang berhak untuk munshi. Wa huwa subhanahu al-munshi'u lil khalqi, dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang berhak untuk mendapatkan yang menciptakan makhluknya. Okey, yang menciptakan makhluknya, القائم بأمورهم. yang berdiri di atas, maksudnya yang menegakkan, mengatur segala urusan mereka, urusan para makhluknya. Allah Subhanahu wa taala munsyi'ul lil khalqi, yang menciptakan makhluk-makhluknya, yang mengatur urusan-urusan hambanya, makhluknya. المربي لجميع خلقه بنعمه. Murabbi, yang mentadbir, yang mengatur, lebih kurang juga artinya, li jami'i, bagi seluruh hamba-hambanya dengan nikmat-nikmatnya, dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. ولأوليائه بالإيمان والعمل الصالح. Wali auliyaihi, dan juga Allah Subhanahu wa taala lah yang memelihara para aulia, maksudnya para wali-walinya, yakni kekasih-kekasihnya, bil iman, dengan keimanan, wal amalis salih, dan juga dengan amal yang soleh. Ar-Rahmanir Rahim. Okey, ini pengulangan lagi. Ar-Rahmanir Rahim, Allah ulang sekali lagi setelah ada dalam Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Maka dia pengulangan lagi, maksudnya diulang lagi sekali lagi nama Allah. Maksudnya bila diulang ni mestinya artinya penegasan lah, penegasan
bahwa Ar-Rahman الرحمن الذي وسعت رحمته جميع الخلق. yang si sama dzir rahmah alladzi wasi'at rahmatuhu jami'al khalq, yang mana rahmat Allah itu luasnya meliputi seluruh makhluk. الرحيم بالمؤمنين. Manakala Ar-Rahim adalah khusus bagi orang-orang yang beriman. وهما اسمان من أسماء الله تعالى. Kedua-duanya merupakan dari antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala. مالك يوم الدين. Okay. Maliki Yaumiddin. Ayat yang seterusnya Maliki Yaumiddin. Penghulu di hari pembalasan. Maksudnya di hari kiamat nanti. وهو سبحانه وحده مالك يوم القيامة. Okay. Dia Allah Subhanahu wa taala wahdahu, semata-mata. Okay. Hanya Allah sahaja Malik, yang merupakan raja pemerintah Yaumul Qiyamah, pada hari kiamat. وهو يوم الجزاء على Okay. Hari kiamat adalah Yaumul Jaza, hari pembalasan الأعمال. di atas seluruh amalan-amalan. Maksudnya setelah kita beramal di dunia, maka di akhirat nanti akan menerima pembalasan. وفي قراءة المسلم لهذه الآية Wa fi qira'atil muslimi li hadhil ayah, dan pada orang-orang Islam membaca ayat-ayat ini في كل ركعة من صلواته. pada setiap rakaat min salawatihi, daripada salat-salatnya. Ya, maksudnya kita salat, kita akan bacalah ayat-ayat ataupun surah Al-Fatihah ini mesti dibaca dalam seluruh salat kita. تذكير له باليوم الآخر. Disebut-sebutnya min salawatihi, tadhkir, mengingatkan kita dengan hari akhirat. وحث له على الاستعداد بالعمل الصالح. Mana sudah? Wahathu ala al-isti'dad bil amali salih, yang yaitu merupakan dorongan agar selalu melakukan persiapan untuk mengerjakan amal yang saleh. والكف عن المعاصي والسيئات. Dan menahan diri dari segala bentuk maksiat dan juga perkara yang keji, sayyiat, perkara yang jelek, yang buruk. إياك نعبد وإياك نستعين. Ya, ayat yang seterusnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya padamu kami menyembah dan hanya padamu kami memohon pertolongan. إنا نخصك وحدك بالعبادة. Okay, sesungguhnya kami mengkhususkan engkau semata-mata dalam beribadah. Okay, ayat ini kita mengkhususkan bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan satu-satunya yang kita ibadahi, yang kita sembah. ونستعين بك وحدك. Juga kita memohon pertolongan kepada Allah semata-mata, hanya Allah. Iyyaka nasta'in. Hanya pada Allah satu-satunya yang kita memohon pertolongan في جميع أمورنا. di dalam seluruh perkara urusan kita. فالأمر كله بيدك. Maka seluruh urusan adalah di tangan Allah. لا يملك منه أحد مثقال ذرة. Tidak dimiliki oleh sesiapa pun walau seberat zarah. وفي هذه الآية دليل على أن العبد لا يجوز له أن يصرف شيئا من Okay. Wa fi ayat, dan dalam ayat ini terdapat dalil menunjukkan atas bahwasanya seorang hamba la yajuz, tidak harus baginya أنواع العبادة an yasrifa syai'an, untuk dia menyerahkan sesuatu pun dari jenis-jenis ibadah. Maksudnya dari ayat ini menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala seorang hamba tidak boleh dia menujukan
sesuatu pun dari jenis-jenis ibadah kepada selain Allah. Hanya boleh ditujukan kepada Allah sahaja. كالدعاء Seperti doa, seperti beristighatsah, yakni memohon pertolongan, والذبح wadzabhi, penyembelihan, والطواف إلا لله وحده. dan juga tawaf. Ini antara jenis-jenis ibadah, semuanya hanya ditujukan hanya kepada Allah, tidak boleh ditujukan kepada selain dari Allah. وفيها شفاء القلوب من Padanya, pada ayat ini ataupun pada Al-Quran terdapat syifa, terdapat penyembuhan bagi hati داء التعلق بغير الله. dan penawar daripada bergantung kepada selain Allah. Ayat ini terdapat dalil, juga terdapat dalil menunjukkan akan penawar bagi hati, yang mana hati-hati itu bergantung kepada selain Allah. Maka hati kita sepatutnya bergantung kepada Allah. Maka dengan kita membaca ini akan mengobati hati kita, dan kembali kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. ومن أمراض الرياء والعجب والكبرياء. Dan juga daripada penyakit-penyakit riak, penyakit ujub. Ujub ni penyakit lebih kurang riak, dia macam sombong lah. Ujub ni sombong. Wal kibriya sama juga, lebih kurang artinya sombong. اهدنا الصراط المستقيم Tunjukilah kami jalan yang lurus. دلنا وأرشدنا Tunjukilah kami dan tunjukilah kami, berikanlah hidayah kepada kami. ووفقنا إلى الطريق المستقيم. Dan wafiqna, pandulah kami kepada jalan yang lurus. وثبتنا عليه حتى نلقاك. Dan tetapkanlah kami sehinggalah kami bertemu dengan Engkau, ya Allah. وهو الإسلام. Yaitulah kita minta Allah Subhanahu wa taala tetapkan kita di atas agama Islam. الذي هو الطريق الواضح الموصل إلى Yang mana Islam adalah merupakan jalan yang jelas yang dapat menghubungkan رضوان الله وإلى جنته. kepada keridaan Allah dan juga kepada syurganya. الذي دل عليه خاتم رسله وأنبيائه محمد sallallahu alaihi wasallam. Alladzi dalla, yang mana menunjukkan ke atasnya khatamur rusulihi, penutup bagi para rasulnya dan para nabinya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فلا سبيل إلى سعادة العبد Tidak ada jalan kebahagiaan bagi seorang hamba إلا بالاستقامة عليه. melainkan dengan beristiqamah di atasnya. Yani kita istiqamah di atas jalan Islam, itulah jalan kebahagiaan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu jalan yang engkau telah beri nikmat kepada mereka. Ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalan mereka yang dimurkai, waladhdallin, bukan pula jalan orang yang sesat. Tariqal ladzina an'amta 'alaihim min, jalan orang-orang yang engkau beri nikmat ke atas mereka, an-nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin, dari kalangan para nabi, para siddiq, orang-orang yang jujur, wasyuhada, orang yang mati syahid, was-salihin, orang-orang saleh. Fahum ahlul hidayati wal istiqamah, dan maka mereka merupakan ahli hidayah. Mereka adalah orang yang mendapat hidayah, wal istiqamah, dan juga orang yang istiqamah di atas jalan ini, jalan yang diberi nikmat ini. Wala taj'alna mimman salaka tariqal maghdubi 'alaihim, jangan engkau jadikan kami termasuk dari kalangan orang yang menempuh jalan yang dimurkai ke atas mereka.
الذين عرفوا الحق ولم يعملوا به. Yaitu orang-orang yang mengetahui kebenaran tapi tidak mengamalkannya. والضالين. Dan mereka adalah wahum al-yahud kalau kat allazi araful haq wa lam ya'malu bihi wahum al-yahud. Orang yang mengetahui kebenaran tapi tidak mengamalkannya, mereka itulah orang Yahudi. وهم الذين لم يهتدوا فضلوا الطريق. Sampai mana sudah ni? Okey. Waladhdallin humul ladzi lam yahtadu. Ad-dhallin, orang yang sesat adalah orang yang tidak diberi hidayah. وفي هذا الدعاء. Okey, pada ini terdapat doa, pada ayat ini terdapat doa شفاء لقلب penawar bagi hati lil qalbi. المسلم من مرض الجحود. Dapat pada ayat ini terdapat doa bagi penawar bagi hati bagi orang Islam daripada penyakit juhud. Ini juhud ni orang-orang kafir lah yang suka mengingkari. والجهل والضلال. Kejahilan dan kesesatan. ودلالة على أن أعظم نعمة على الإطلاق. Dan menunjukkan di atas keagungan nikmat secara mutlak. هي نعمة الإسلام. Secara mutlaknya adalah nikmat Islam. Okay? Secara umumnya dalil ini menunjukkan bahawa Islam adalah merupakan nikmat yang terbesar, yang teragung. فمن كان أعرف للحق وأتبع له. Sesiapa yang mengetahui kebenaran kemudian dia mengikutinya, كان أولى بالصراط المستقيم. maka dialah yang lebih utama telah mengikuti jalan yang lurus. ولا ريب أن أصحاب رسول Tidak ada keraguan sesungguhnya para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam الله صلى الله عليه وآله وسلم هم أولى الناس بذلك بعد. mereka para sahabat adalah manusia yang paling utama dengan yang demikian. Maksudnya para sahabat yang paling utama yang telah menempuh jalan ini. بعد الأنبياء عليهم السلام. Okay, setelah para nabi alaihissalam. Setelah seluruh para nabi, maka para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling utama. فدلت الآية على فضلهم. Maka ini menunjukkan, ayat ini menunjukkan di atas keutamaan mereka ini para sahabat Nabi, وعظيم منزلتهم. keagungan kedudukan mereka. رضي الله عنهم. Semoga Allah meridai mereka. ويستحب للقارئ أن يقول في الصلاة بعد. Maka disukai bagi seorang yang membaca, al-qari, seorang pembaca, agar dia mengucapkan di dalam salatnya قراءة الفاتحة setelah dia habis membaca surah Al-Fatihah, آمين. dia menyebut amin. ومعناها Maknanya adalah, اللهم استجب. ya Allah, kabulkanlah. وليست آية من سورة الفاتحة. Dan bukan ia tidak termasuk dari surah Al-Fatihah. Maksudnya amin itu tidak termasuk dalam Al-Fatihah itu sendiri باتفاق العلماء. dengan kesepakatan ulama. Ulama sepakat amin tidak termasuk Al-Fatihah. ولهذا أجمعوا على عدم كتابتها في المصاحف. Okay, oleh sebab itu mereka telah bersepakat ajma'u untuk tidak menulis di dalam mushaf. Sebetulnya dalam Al-Quran kita tidak akan jumpa perkataan amin. Okay, dalam Al-Quran tidak ada perkataan amin sebab amin telah sepakat para ulama dia tidak termasuk surah Al-Fatihah. Wallahu a'lam. Jadi kita selesai tafsir yang pertama surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan ada manfaat yang boleh kita peroleh bersama. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.